Taith I lan y môr, gan John Evans. Dyma Aled. Mae Aled yn gwisgo ddillad gorau. Mae heddiw ddiwrnod arbennig. Mae'r trip ysgol Sul yn mynd I lan y môr. Mae gyrrwr y bws yn troi'r handlen I gychwyn y bws. Yna mae'n galw. Pawb yn barod! Mae Aled yn mynd ar y bws. Yna'i chwaer ac yna mam a dad. Mae pawb yn mynd I lan y môr. Ar y ffordd yno, maen nhw'n canu sosban bach, milgi milgi a cael ymlaen. Mae Aled yn bwyta gormod o losin, ac mae e'n mynd yn sâl. O'r diwedd, maen nhw'n cyrraedd glan y môr. Dyn ymlaen, mam, dwi eisiau mynd i'r dŵr, mae ei chwaer yn dweud. Dwi eisiau codi castell tywod, meddai Aled. Yna mae'n amser cinio. Brechdanau, spam a diod o pop. Mae tywod yn y brechdanau. Mae danedd Aled yn crynsian wrth iddo gnoi ei frechdan. Allwn ni gael reid ar gefn asyn os gwelwch yn dda? Mae'n costio 6 cheiniog i'r ddau ohonoch chi, medd dad. Please, meddai Aled a'i chwaer. Maen nhw'n mynd I fyny ac I lawr y traeth ar gefn yr ysynod. Mae tywod rhwng bysedd traed Aled. Mae tywod yn ei glistiau. Aw, mae'n gweiddi wrth I mam sychu ei draed. Paid â bod yn fabi, meddai mam. Mae sioe punch a siwan yn dechrau. Mwy o arian, meddai dad, ond mae pawb yn hoffi punch a siwan. Nesaf i'r ffair. Mae mam a dad yn tynnu y rhaffau I wneud i'r cychod siglo yn uchel. Mae'r plant yn sgrechian wrth iddyn nhw lithro I lawr y dwmbwr dam bar. O'r diwedd, mae'n bryd mynd adref. Pawb ar y bws eto. Mae candy floss dros ffrog chwaer Aled. Ac mae ysgwyddau Aled yn boenus a llosg hael. Mae pawb wedi blino. Mae'r trip I lan y môr drosodd am flwyddyn arall.